Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жансы күріпте, қой қат-қат суықтан. Міне кей көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған қо. О, мұнан қараңдар, Алматы. Табақса қос. Түндегі аязды қараңдар. О, екіш қат-қат. Оған жерден. Не деген айыз. Оған үстінде бір тышқан ба бірден кемінген күн жоғат қалды. Оған күш жан керек. Оған, не деген аяз. Екеу видима. Төбелесу керек ықпалды мекен өзі. Сонда бірден кеу. Мұндай аяз көрген жоқ осы уақытқа дейін.